Subscribe Indim TV Eliogon Dielikuba Nonyomugaba na bwe county ya Kisii Paul Simbarati obegeto kibogo kora magenderera se county ya Kisii ni gobona yarekanire ng'abantu getembale bagenderera kongusa magenderera ya maega anene mono abanyakonda bali bakanyara ko bakwebwe gasonyare ko bagakora se county ya Kisii ni go barekanire gokora emireme menyanganyangu yanyarere ko bagikwirira bamenyi be county ya Kisii gwaka egekuro oyo bwango igonyara ko bagakwebwe emireme nyare ko bagakorosie pale kurwa sensemo ya Mwembe kogende University ya Kisii ni garekanire gokora emireme nyangu asanyara ko bakagwa kemetero na gotamana ko yetiga yeyirira macha mange gwichira semetare yume na gwa kachindo so chintindi egento kiagachira bamenyi benseme yo ya Mwembe bakondora kitabali ategasi bagachanekera kitaba kalemo mombere sio mwana buya sana oraiti amaje none guchengima bona amaje machaho igete gochororo no atera ime agundire ange nyanja koruo section ya Mwembe gasoe campus chusi gasimbana antoma murabaye bagatagora ibirama barosie mutaro ekara bakora korosie mutaro uyo batango chababeke makarabati bamurira bandasi basoera gochini ndagete mutine bandero murigereria sayo amacha tichire lakini ke mana bagotebo mugambi amotare yege tichete in fact yangere gototiokera ngai mwachiete keri mwarenge gotagora chipara mugatagora mugatigeranjira bakamara bano ari para gakitu sine ngaitogo chigaki abangira bonse tari bagaki tokure takonyo mugambi twachande kira amacha ya tochandira gotioka paka no togwati kubaka no nemetu anda ke bintu mbere byarekandire mebi nkachinkonye omonta macha nigo ume arakwe binte bona bya toiro bo bana amacha ya gundira gutio pasoka bosiasi nini bakaso muntu bwatebese akabatweke bese kaboko bakatitiga korosi mutarori bakakora bakasoka bakagenda bawe katika bira seria ntanyeri mari arenge korosi nyomba dikaproki mombere sio rutujite korosi gochimata mate tari konyara gweta chuo abantu bagochimata abakanete maje taeta kwa baba tichete ono ndu babantu gochorora bataketo chandegete mbale baseri barensiko abana baba barensiko asenge njoba bwate familia barobata bwate bese baseri oli bwate bese era mwayari asenge nje yake mbata goriti asabuli bwate bese ndagete Simbarati omonye nasokene gari yase no ali mata abu no totene to kuoma sana aichara macha kwa mete na omokorra mode bati abana abantu ko gambira bagocha ko bagosene bitondo biko gambira ugaiga akitokonye Subscribe Indim TV Eliogon Dielikuba